This is Taj English Academy. My dear viewers, this is Dr. Taj Firdausi, your lecturer. Today, I am going to talk to you something about simple sentences. The way you have to ask, the way you have to answer. Questions, answers. Questions, answers. आज हम सवाल और जवाब सिंपल सेंटेंसेस के प्रैक्टिस करेंगे. Come on, get ready yourself. Let's sit. You don't have to write, you don't have to do any work, and no board. You can see there is no board behind. Just only speaking. Let's start with. पहली बार किसी से मुलाकात करते हैं. First time you are meeting someone. What are you going to say? मैंने पिछली बार भी कहा हुआ था. आप कहेंगे, for example, hello. जवाब, hello. This is Ahmed, my colleague. And Mr. Ahmed, this is Jamal. He is my friend. Ahmed और जमाल मिलते हैं. This is called introduction, मुलाकात होती. दोनों मिलते हैं, आप मिला रहे हैं. अहमद, ये है जमाल मेरा दोस्त. जमाल, ये है अहमद मेरा दोस्त. पहली बार मिल रहे हैं तो दोनों हाथ मिलाते कहते हैं, हाय, हेलो, हाउ डू यू डू. हाउ डू यू डू. हाउ डू यू डू का मतलब ये नहीं है कि आप कैसे हैं. हाउ आर यू, कैसे हैं. हाउ डू यू डू का मतलब है मेरी दुआएं. पहली बार मिलने से मेरी दुआएं. आप भी वही दुआ देंगे तो आपको भी हाउ डू यू डू कहेंगे. सवाल नहीं है. How do you do? So whenever you meet for the first time and somebody is introducing, then you will say, hi, how do you do? The answer is, how do you do? How do you do? If nobody is there, अगर वहाँ पर कोई तीसरा आदमी नहीं है जो आप दोनों को मिलाना है. For example, मिसाल के तौर पर, आप पार्टी में गए हैं, you are in a party, और आप अकेले हैं. आप अपना जूस हाथ में लिए घूम रहे हैं, देख रहे हैं कि मैं किसी से कुछ बात तो करूं, क्योंकि आपके कोई दोस्त अभी आए नहीं पार्टी में. आप अकेले हैं तो आप सामने किसी को देखते हैं, उस शख्स से आप बात करना चाहते हैं और इंट्रोड्यूस करने को आपका दिल करता है. तो आप कहेंगे, वहाँ जाएंगे और बोलेंगे, हेलो या एक्सक्यूज मी. तो वो घूम के देखेगा और बोलेगा, यस, हाँ. तो आप बोलेंगे, आई एम डॉक्टर ताज. आई एम डॉक्टर ताज. हाउ डू यू डू. तो ये पहले आप खुद को बताने के लिए आप बता रहे हैं, कोई दूसरा आदमी तीसरा नहीं है. आप खुद डायरेक्ट किसी से बात करना चाहते हैं. तो आप कहेंगे, हेलो, आई एम डॉक्टर ताज. हाउ डू यू डू. तो वो मुस्कुराएगा, वो कहेगा, हाय, आई एम अहमद. हाउ डू यू डू. वो भी हाउ डू यू डू कहेगा, मतलब आपसे मिलकर खुशी हुई, दुआ है. वो भी दुआ है. हो गई बात दोनों की. तो आप जब सेकेंड टाइम या थर्ड टाइम कभी मिलते हैं किसी वक्त कहीं जगह और, तब आप कहेंगे, हेलो, गुड मॉर्निंग अहमद. वो कहे, गुड मॉर्निंग डॉक्टर. अब हाउ डू यू डू कभी नहीं कहेंगे. जिंदगी में सिर्फ एक बार आप कहेंगे हाउ डू यू डू, पहली बार की मुलाकात में. नेवर अगेन यू विल से हाउ डू यू डू. एंड व्हाट आर यू गोइंग टू से. यू कैन से, हेलो, गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग. अस्सलाम वालेकुम. Walaikum salam. How are you? I am fine, thank you. And you? और आप कैसे हैं? That's how. I am fine. I am good मत बोलिए. I am fine. I am doing well. I am fine. Thanks. Alhamdulillah. ये बोलिए. Thanks, शुक्रिया अल्लाह का.
Alhamdulillah, I'm fine. English में Alhamdulillah, by the grace of Allah, by the grace of Allah, I'm fine, by the grace of Allah. How is the business going on? Business कैसा चल रहा है? Yes, it's fine, Alhamdulillah. How is your health? आपकी तबीयत कैसी है? It's getting better, वो अच्छी हो रही है. I haven't seen you for the last 2 weeks. मैंने 2 weeks से आपको नहीं देखा है. Oh yes, I was busy. मैं थोड़ा बिजी था. I was a bit busy. मैं कुछ थोड़ा मशगूल था. I wasn't free. I wasn't here. I was abroad. I was outside. Yeah. अब आप पूछेंगे फिर सवाल जवाब. What do you do? अगर पहली बार किसी से पूछना है कि आप काम क्या करते हैं, What do you do? ये मत बोलिए कि What do you do का मतलब यह है कि आप क्या करते हैं, क्या कर रहे हैं, खा रहे हैं, पी रहे हैं. What are you doing? क्या कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं. What do you do? आपका जॉब क्या है. I'm a lecturer. What do you do? I am a businessman. Great. ये दोनों की बातें हो रही. अब आप देखिए. Hi. Yes, I'm Dr. Taj. How do you do? तो वो कहेगा, How do you do? I'm Ahmed. वो अपना नाम और आपका नाम. फिर उसके बाद से, What do you do? आप क्या काम करते हैं? I'm a businessman. वो कहेगा business. And you? और आप? I'm a lecturer. I teach. हाँ, मैं पढ़ाता हूँ. What subjects do you teach? आप क्या पढ़ाते हैं? I teach English. Oh, that's so nice. ये बहुत अच्छा है. I like English. Really? Such much? Oh, yes. Have you ever heard of Taj English Academy? Have you ever heard? क्या आपने कभी सुना है Taj English Academy on YouTube? I think I have. But I didn't watch. मैंने उसे watch नहीं किया. Good. It's all right. You can watch. It's mine only. I teach online. I teach on Taj English Academy. I teach English to the basic level, to the intermediate level, to the advanced level, and to the proficiency level. Oh, so nice. So, I'm actually a businessman. I have already done my bachelor degree in business, yeah, BBA, and now I am doing MBA as well. मैं MBA भी कर रहा हूँ मैं. Will this English good for me? Will it make my English better? क्या बेहतर कर सकते हैं? Certainly, there are levels, Mr. Ahmed. There are levels. I teach English for the low levels of the basic learners, beginners, and then to the middle, and then intermediate, and then to the higher level, like graduates and all that. I see. What's the difference between the intermediate level and advanced? Intermediate level or advanced में क्या फर्क है? See, intermediate teaches you the level of your college and your high school. Oh yes, and the advanced level teaches you how to write business letters, memos, doing presentation. Proficiency is for doing presentations. Great. I do a lot of presentations. In my business, I have to go everywhere and I have to give them the presentations. So nice. बहुत अच्छा. आप presentations करते हैं. Yes. Do you know the rules of presentations? क्या आप जानते हैं presentations? No, I don't know. Oh my God. There are many things that you should know. Otherwise, your presentation is not effective. Oh yes, Dr. Taj. How can I improve that? Please go to channel that's on. You can go to YouTube and look for perfecting presentation by Dr. Taj. It's already there. Or
you attend my lectures regularly on Taj English Academy, advanced and proficiency level. I am going to teach again how to give presentation. Oh, that's a good idea. Thank you very much. So, how's the party? Party kaisi chal rahi hai? It's getting all nice. Are you alone? Why? क्या आप अकेले हैं? क्यों? Oh, my friend, Mr. Jamil is coming. He is on his way. वो रास्ते में है. Great. We haven't met before. हम इससे पहले नहीं मुलाकात की है. Yes. This is our first meeting, I think. But somewhere, I saw you somewhere. I know. Oh, did you see me in that conference on health organization? Oh, yes, health organization conference. I saw you there. Oh, yes, now I remember. Now, अब I remember, मुझे याद आया है. Now I remember, मुझे अब याद आ रहा है. Oh, so, you remember my lecture? You remember my presentation? क्या आप मेरा presentation याद रखते हैं? It's all right, but there are so many things which you shouldn't have done. There are so many things which you should have done. कई बातें हैं जो आपको करनी चाहिए थे और कई हैं जो आपको नहीं करें. What's that like? I don't remember. But anyway, I'm telling you, we'll discuss this later, and I will give you some beautiful tips about presentation. मैं आपको बताऊंगा next में. Thank you very much. So nice of you. May I have your card? क्या मैं आपका कार्ड ले सकता हूँ? Certainly. But you don't have to worry. आपको worry करने की ज़रूरत नहीं है. Whenever you go to my channel, Taj English Academy, always you can see my telephone number there and Gmail address. My Gmail address. drtajfirdausi@gmail.com. Oh, great. So nice. I can just now go right now. I will click and check. 1 second. Tick. Oh, YouTube, Taj English Academy. Taj English Academy. Oh, yes, I got it. I can see your photo. You are there. Oh, you look so nice. Thank you very much for your compliments. Thank you. So, I'm going to go through these things. And then I will be in touch. मैं आपसे फोन पे मुलाकात करता रहूँगा मैं. Nice meeting you. आपसे मिलकर बड़ी खुश. Nice meeting you. Bye. Take care. Bye. See you again. Well, ladies and gentlemen, this is about a conversation in a party. पार्टी में कॉन्वर्सेशन किस तरह होती है, ये इंटरमीडिएट लेवल की है, मैंने अभी आपके सामने पेश की. This is the conversation in a party, and therefore you have to practice the way that I spoke to you right now. And you do that one, pause and practice and pause and practice every time. The next thing, my dear students, please share this with all your friends and your groups and tell them to subscribe. Only when I see the number of students increasing, I can do my work. Please remember, I am doing this all and spending my time to give the best thing that I know, free of cost. It's not going to charge anything. It is not going to ask you to give some money for that and help the channel. Never, nothing. It's free for everybody. And remember, there is one more for Urdu and Hindi speakers. It's called Taj Urdu TV. And I'm teaching them in that one at the moment how to write poetry, Hindi poetry and Urdu poetry. I'm teaching them all as well. So you please tell your friends to subscribe even Taj Urdu TV also. Thank you very much. Thanks a lot. Jazakallah khair. I want to see a number of subscribers increasing with your efforts. Shukran, jazakallah. Ma salam. Bye.